Bas, kasaindetab Kalenjin ung'e kole ole imitei, anendet Ambassador Arap Koech Kelep studio nebo AKL. Amache kityo abwatun alechin betutab rani ketindoi inendet Josphat, tienindet notok Josphat Kirui ne nokuron, ne naat mising kora inendet ko Tulwab Kipsigis. Yotok kakimwa sikemuch kityo kenyoru inendet komwoiwech kole tos Josphat ko ng'o ako inendet ko tos bunu kokwet ngiro, tos inendet kobunu Nandi anan Kipsigis anan komasta ngiro nebo Kalenjin. Abwatun kityo alechin kila kekase kenyoru tuget nitok nebo AKL kong'ete Perth, Western Australia. Aibun anendet Ambassador Alfred Arap Koech sikimuch kinetkei kekas ak kikaskei. Kora eng betutab rani ko sikemuch ngitinye tebut age tugul imuch kityo itebe inendet eng yo, kemuch kityo kenai kele nee tebutyo notok nemeche itebe tot nenyonet nebo betutab rani. Lakini amakitestai ameche kityo abwatun alechin show nebo betut nitok ko yeu kila koibun AKL anan koibun kora Lanson Foundation Talent for Education, che chotok komite Mutwot koteche kambit notok nebo rwoik sikomuch kotorete icheket. Kora eng betutab rani ko sponsors chechoket chemengech ko icheket Tiret Resort and Restaurant chotok chemitei olinbo Kapseret. Ngimeche kora inyorchigei mising, inai mising akobo icheket, isirwech kityo konyo olep AKL sikimuch kekonin 10% discount yotok yewe ikat icheket. Tos ikase eng olo imitei Josphat? Akosin kabisa. Kongoi mising, kongoi mising amu kaimuch iitu betutab rani olep AKL. Kale biik ikenin kabisa, tinye biik tebutik. Ako biik chechang komeche kotyo komwoiwo, komeche korok imwa ile ole kinyorunde Deputy President nebo emetab Kenya, Daktari notok William Samoei Arap Ruto. Lakini amakitestai kityo simuch imwaiwech komie ole kinyorune inendet ak ole kitaunde ng'alek chotok chebo tiendo anan ko kile mwaiwech kityo ile tos Josphat ko ng'o, tos inendet kainaik chechiket ko ng'o, kikisikchi ano, kiwo sukul ano. Lakini ameche kityo amaimwaiwech alechi biik chotok cheisubech, akere kakenyoru eng olinbo nekile Naomi Misoi, kakenyoru Butia, kakenyoru inendet Jacqueline Cheruto. Tesetai biik chechang mising kosubech, lakini ameche kityo amwochi icheket alechi share kora sikemuch keityi biik chotok chechang chebo Kalenjin sikomuch kokas tuget nitok nebo tot nebo betutab rani. Karibu Josphat. Asante, amache atoror korok mising en betunieb rani. Kongoi. Amache alot amun kaokero en olonbo Australia. Atinye ane kayanet neo ale taitu emonoton, lakini ngotun komaitu ko kongoi kait tokoch ak koit sautit. Kounoto. Amache alos Jehova mising en boroini kaotachan asikeng'alal tugul kibagenge. Kikurenon Pastor Josphat Arap Kirui. Amenye Tulwab Kipsigis, kikisikyon koret nekikuren Kipsirichet, ak abal mbaret en Tulwab Kipsigis, Kericho County. Asoe Kipsigisindet komie, kwa komosindet, orenyon ko Kapkomosek, ak amut lakwet nebo Kipcheromek, kamenyun kobo Kibomuek. Aeku Kipsigisindet any kotwo. Ng'alecha kemwa komi sinyen biik chekikisiche olep 2000 chemaikuiyo, lakini testai. Bas, ko oret ko komosi, ko kounoton non, ane kikisikyon koret nekikuren Kipsirichet. Aetyi koronoton akoi kenyit kityo nekinyokimutan. Kiasomanen ole kikuren Kipsirichet, Simotwet Primary School en Kipsirichet. Ko amun en ng'alekab terterindo nebo sobet, ko betut agenge kitakokorom ng'alekab sukul, kionu biik rabisiek chekakile bo activities, kitom koit CDF ichu. Kounoto. Ko betut agenge alen kityo ait kaa, ko mami neketupche age, ko alei mama ane nekitupche age, kole on kakimut asi kobokoripchi chito age lakwet. Ak alen ale ateb maswali chekachang'a, kole on kimutin ak inye karon. Ale awendi ano? Kole mi chito nekole kimutin asibiyokyi tuga. So kobetwas matateben mama maswali chekichang'a amu kiakere ale mara ko maman, mara ko makisorwon iman. Lakini en iman karon subui koit chito. Ak alen ateb maswali ale kibendi ano, ko kichoktote kora chichikan. Kole mama, ngoro kijanayat amut. So kole abare alei mama, ale kodefendena mama, alei mama, kele kalya, koleon oba asamuch abai chemengechen. So kwanit kabisa, ako kiakere kabisa ko kawit maisha nenyun. Ak amun en tekisto ne atekisi mama nenyun, asib chichikan. Kebe ak chichikan kabisa, lakini kingondoito chichikan, ko kikaletunen about 5 meters. Ko kiawendi ak ateben ke ale, imuton ano bichu? Awendi ano? So, lakini kikibe banda neten karibu 5 kilometer. Ale tu kondoito, kebe kot kenyoru lam. Ane kitomo akere lam kabisa. So, kondoito chichikan 5 meters, kosib kosir lam, komosir. Ale ii, kone koroi katuit nibune karisiek ni kai, asapsap any, ale ko nakas koroi. So, kinasapsap lamit nikan koleon chichikan, sirun ibak lam, ak inyon kebe. Abwote ki saa 6:45. Kimotinye sait, lakini kimong'u lagokab sukul. Kianai en yoton ale ki saa 6:45. So, komuta akoi kot nekikibendi, bakiam lunch, ak kibur komie, kemutan borosti, kiborwon tuga, kiborwon nego, kele iyoki tuchu. Atou koyokiset kwak en maisha nenyun. Kingobek arawet agenge, arireke kabisa, yani kiaker uon kaseret. So arirenge kabisa ale ngwany alion we Mungu, mpaka anyalil. Abwat ale nanawektake olimbo gaa. Koboisien kityo Jehova mama nekibo kot nekiami, konyokong'alan koleon kokile en olimbo gaa olei mat konyo. Abwat tabu nekimi gaa ale ko kot ko kakele mat konyo, asawo iba koya. Ale nanamuita arawet age asi situn awe. Amuita arawet age ak age, kenoiyo ak emet. Abur any aake tuga kabisa, kotoreton Jehova, kiawendi kanisa, maae maiwa amakitebi ak biik cheyachen. Ikoso? Akasin, akere chi nekale sauti lakini tesetai, tesetai. Oh, sawa. So, kotoreton Jehova, maae maiwa, lakini ane kabisa, koriboton Mungu, ak atou atieni, lakini kimongen ale ka tienindet netotieni kot kenaan. Kiatienoti kityo chombo kanisa, kiachome kora yon ng'etu lakoi chekokaba tumdo, awendi, amelen kiatienis yeiku muren, kitomo. Ane kimoche achame aame bendo, ko kinoker yemi emait, angen ale kakibar kiy. Aame ariktoi oloto asikorotae. Noto. Ko en kinakas kora akot cherera nekokisich, bwat kiawendi ot kiakik le bakach chebo chereret, Mungu kityo emoni osich. Oh, baby shower. Awe, ketiboton, kimi ak chepyosok kee tugul chaik, atieni. Ak kimoro. So, en kenyitab 2004, ko kosubkei ak tabusiek chekikabun, abwat ale, oye, kaikai aek muren kabisa. Kaikai nganda kiabun ng'woninwek chechang, ale amache abun tabuni, ak biik chetokosibwon en batenyun komabune tabu kokeny betusiek alak. Ikoso? Akasen kabisa. Ya, ale kaikai akilgei kabisa asawal. Anam any atien pole pole nekale iku muren. Iku muren. Koyam. Unoto. Ak awas ale kityo yeiku muren weri. Kotomo awe studio, atieni en borosti. Muren. Mi nekiatien en borosti, kotai koyeman asikarik. Ak konaman mwek kole bele makaa, ngot ko manye nekobele makaa. Ko kiatieni alenen yeiku muren weri. Iku muren, iku muren weri. Iku muren koyam. Wow. Betut nekikikonon rabisiek chekiaken tuka, ale nan awo arekoden tieni. Ko kimongen kora Kericho nekitomo awe ui kabisa. Unoto. So, komutan chito nekiingen Kericho ak keleon utien. Arekoden tieni. Koyai nemie Jehova kabisa, arekoden tieni, ak among'u kityo sanisiek somok. CDs. Aalde ake en kap, aaldechi ake Chandaranda, ak ake Chepwareng, boiyot nekikuren Chepwareng. Boisiek nguno cho chenootin en area. Chekitinye karik. Boisiek, tienik cheechen kabisa. Oi. Mongen any kit nekitesta, Jehova koyoe maajabu. Maana ale kinyo en dereva nebo deputy president anan kiyok ng'o, manai. Karonet, karon kityo, yani mutai nyin, ko kiatinye simoit Nokia, kimotokorire wei, kikaketeb latateket, ane ole. Oi. Kaale saa 3 wei nebo lang'at, aamisiei, kiamdoi amen abwote akoi ra kabisa. Kote simoit nikan, kimotokorire kole vuv, vuv, vuv. Simoit nikan kora, kiolela olela wei. Ma ole, akabir chumba. Oi. Arisiven kole wei sin ochomekei. Ale mising. Ak kole iyomu, ak akase ile ng'ololdo le mochokyin ng'al chichi, yani mosereti kireti. Aker kot ale oye kibestosi ra ak sinet en chichi. Ango kaige matinye haraka kole til sabirun. Ingen le nesereti kochokyin o, katakorobon olon ile amabek kiretit. Akase le matinye haraka chichi kalya. Oi. Oleon kikure Josphat, ale ane. Ngin koityeni tieni kole yeiku muren, iku muren koyam. Ale ane. Oi. Siakomeno any kaamache akas ale, oye. Mungu. Toreton Jehova kabisa. Ak ikelun mabek nosime. Kole an kikuro William. Ale William ng'o? Kole Arap Ruto, ako kitom koek deputy. Nda kira we alen to kimi tuan korono. Taitu. Itu. Ako ite koityin chito ni sitiweke binyoru. Aman kabisa. Kunoto. So, ale William ng'o, ako kitom koek deputy, ak kole Arap Ruto. Ale kole kikuren cho, ale ane, ak kebesi any ak komeno korok. Kole ngacham tieni ak ninyo Nairobi, Inyoityen etutab karon, ibitu. Ale abitu kabisa. Anyone mheshimiwa. Kobit kityo tabut agenge ne kimoche koteron komotowe Nairobi. Amun ki ilachkei itililitu asi inyon. Oleon ilachkei itililitu kabisa, ilach suit. Koiman yoton ale, ararue si karon koech alach nee ale, kakatuchi chichi amwoe imanit ale motinye imwoe. Ale kamwa kit neu, ale mheshimiwa, motinye suit. Kole kakomyeit ara ninyon akoi kityo Nakuru asikosorun chi konyokomutin. Ale kongoi anyone mheshimiwa. Marue kabisa, angot chumba komokirue. Acha makirue. Makoi. Manyone angot ruondo. Kiochi koech ale niteo soiwoni amanda among'ie biik chekisopcho kabisa. 11 emet, ami Nakuru. Abue kit ake barak, ama Nairobi, ama Nakuru. Aini kobesio emet saa 1, koit kityo saa 1, kakokoini kowo saa 1, cheng'e saa 1:30. Atinye simoit en eut, ale ng'wan korir en mokubet simakas. Kaale kole vuv, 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 vuv. Anam ng'wei, abore aker namba komochu kokokan. Alak chu. Ale, kong'ololwon chichi konye, chichi kan, en kolkoliet kabisa. Koleon, kakecheng'in nea, kimochin en Nairobi, imyono. Ale ami korobani wei, kimongen ot aker Nakuru, ale ami korobani kakisal kotolelionit, obwan yuto. Kotoreton Jehova kaale ko karit netui wei, karit neo. Kotonon karinikan. Ariakte mi karinikan. Kaale komong'chi, kobor awo orit keleon kany korok ale ngwany kalyan kokeny, matakeba Nairobi. Akoyat any wei olimbo boot. Akocher suit wei. Ichutwon suit che oriat grey. Wow. Tomo akuye akoi ra ale ngwany kiabaibaitu anan ngwany kiik nee amun kiarekukei Nakuru wei kabisa, manai ale kiabaibaitu anan nee. Tomo anai. Ireku imach iwal iste chekami borto. Ngwany kiabaibaitu, alen kiet boiboiyet. Arekukei Nakuru, kieit anamen barak oli, kimasip atwa oliep lekem. Koleon achicha, matirekukei town oli, tengebe taa, sibeiwalkei. Ale kongoi matoker okot biik chemi yu. Achut karinikan ak kemutan, alach ngoroik ak awe Nairobi, betunyun netai atyech Nairobi ndugu yangu. Wow. Mungu ni mwema. Kimutan akoi holit nekimakuye ale ki holit ainon, lakini kichang biik, ako kabwa biik koyob kebeberwek cheter ak cheter. Ak kolenchon tien any tiendo nebo Yeiku Muren. Alen awirta konda ngomokere Arap Ruto nikonye. Ak atieni kityo ale ngor kouit kasit mosiki, ko kaikai kosi sutichu kaalach ui tugul. Akai it Nairobi. Kakeit Nairobi. Unoto. Atien any, yekingota lakwa, kiang'alali kwa lakwa. Abakach lakwa. Wow. Nomi stanza wei nomwoe kole osom Jehova ng'omnotet. Kotononso biik en ko, aoroken ale ngwany ka nemochobok anan moe kenaman. Abak yon kisereti wei kiorokenote akot en tukuk chemomi. Unoto. Ko kikochut ko mheshimiwa komoker ane. Anga abare aker kotienonu. Bwone ak biik lenen. Eye kialei Jehova mutwan mwe Mungu akoi ireu. Kebesye nani kikosiboton, kosiboton ama Nairobi. Unoto. Kotienon angorkei kokaketuiye tuan kakonyo akoi ami kabisa. Ami asiolen osom Jehova ng'omnotet soketen emonin Soiku kandoik eng kenyisiek chebwone. Wany kibaibait, aker kotinywe ale Mungu, Mungu nesobe, ngokonon we Kiptayat tukuchu. Unoto. Ale ngwan anchurur kewekta, akwere nebo sot, u kotyen aker yun korok. Noboroitu, kokatan wei tukun chekinakas kokabiyo eut, ale andereu. Oi, ile kabiyo eut kabisa. Kiakase ne ale ye kachobok, andeu. Unoto. Natieni we komami metit tiendo, achile kityo alen wewe, akonan. Unoto. Akot tabot mheshimiwa en yun. Ak mwendo wa saa 7 kamili, ketar tuyet. Ak kebe hoteli nekikiamishen, maana ot aina ko nee. Ko kingebe hoteli, kimatamoche ot chekiame. Nokase kotakiit tukuchu ale ngwany ata kokonon ata. Unoto. Ak kingokiamisye, komutan bichukan, alenen bokorekwon Nakuru. Kabor aker kesir Nakuru. Keit Total. Kole arekun ireu any, ui kaa, no, uon kiwendi Eldoret. Kinoreku komatot akuskong aker karit nikan amun kiimon tukuk chemi mokubet ale ngwany ata weri. Achut matatu, achorte kowe kaa. Noite kot nekioken tuka. Kekonyon kabisa kele komie iitu, tomo koitwa, ui borosti, uswen, aini kakoek 12. Oi. Koimon ane tukuchu ale katakinai kele ata. Aloku choke, awe keter choke, ak acheru, aboroit, ait. Tobore kait 10, aame ale uon chang, ale ngwan kekeron, ak akonor, ale sikor kemo mo. Unoto. Sait nekibo kemo ait any komie, ak abwat ale makoi kionan en kot netai aokit tuka. Aine nekironyon kot nebo oeng ak tun keonan, ale makionon kenyil oeng. Unoto. Ale awendi ra komaonan chi, awendi ak ane konyun. Amen. Ko karon komi boiyot nekibo Bureti, aldo mbaret, aal mbaret. Kakinam kekinon kele ii, kokowo Nairobi chichi, angu koib robia, ngu ko kwal mbaret. Unoto. So alipan mbaret ak atech ko kiten nekibo slope. Konam kochaman biik, atyen any ale, chamin biik alak yetindoi pesa. Isuwano chorwenyun asiker bokokten biik. Inae chorweng'ung yetindoi tabu. Ko kiatyeni kaitu en Nairobi, konam kochaman ale, lokomokomoche korotwechu kachaman korya. Unoto. Ko kiatyeni wei, kotoreton Mungu kabisa. Kale murechu kile pesa kidogo. Kotoreton Mungu kabisa. 2005, 2005, awe konyun ak ane, ak ameng'ishe en kot. Unoto, amen. Wow. 2010, kotoreton Jehova en kenyitab 2010. Kawa amde keib logoiwek chemiachen koba Olenguruon. Kotokemi ak boisiek, ketuiye lakwa nekiwendi tinga. Unoto. Kolenchech lakwanikan, sobwan pastor, onyosaen kaa. Kelei kongoi. Kebe konywan. Kokachamech lakwanikan, alei boisiek kotokecheng neu nee, aini. Ango nito chebaibai nito kabisa. Anam, kikoit kaa, ikiberurech ak lakok, atinye lakok somok. So, kongoi. Koyoiwon nemie Jehova kabisa, ak kotestai Kiptayat koberuron kounoton non. Tam ngorir simoit olombo lang'at, aryoktechini kabisa ale ngwany Arap Ruto kokuron kora, abare anam ine akot ko biik. Abwote ale takobirwon ine. Asoe ale chama kobirwon aarorchi kabisa ale kitoreton kabisa. Amu mara makobwotun biik chechang chekikotoret. Unoto kabisa. Yes. Kakimwa kele yan kinyoru toretet, yewendi ilen kongoi. Ameche kityo kemwa kele Deputy President nebo emetab Kenya, Josephat Kirui inendet ko pastor, ko kakomwa inendet kongoi ak kale nda tikonyoru nafas kora konyo nyokokatin sikole kongoi in person. Komwoe kongoi mising. Yes. So ole ikasech, ngot komi chi nekasech anan komi chi neityin Deputy President nebo emetab Kenya, ko sikomuch koityi ng'olyondoni pastor. Yes. Yotok kitesetai kityo, pastor, amache ichamwo kityo dakikaishek 2 amu the story is flowing and it's amazing and it's good. Mi biik chekerin ng'ishiat, karibu biik 300 chemi yo chekerech nguno, mi biik emotinwek, mi chelen mi Dubai, mite chemi Qatar, mi chemite yemi ole Australia, mi chemi America, mi biik chemite Singapore, akere biik kora chemite olin bo Scotland, emetab England, olin chemite cheisubech. Ameche komi pilot nekitun amutu kora konyo yuton akile Kemboi, nekakomwa kole tienwogikuk kot simwaiwech kityo ile nee necherin simuch itiene tienwogikuk, kale mi tiendo agenge nekicher inendet notok kaimwa nekale ingieku muren, ieku muren koyam, ko kakakoteb eng yotok. Pilot mwenyewe inendet kokwerie ndegeishek. Ingen ole kinye ko kingimengechen ko kikimeche keeku pilots, lakini mitei inendet ko pilot nebo iman. Ko siketestai kityo, ameche ichamwa asoman biik chotok chesirei biik kesoman kityo kenyor biik kele lene biik siketestai. Iman. So, chang mising chekanyoru chekanam ko chotok kamwachini kele Carol Kiprop kakokurchi inendet kole, William Samoei kuja sikia hii maneno, kakomwa inendet, kakurso biik kamwachini kele Norbert Tororei kale locked in from Itigo, Nandi County, kamwachini kora ni kele Chebi Tuwei kale following, kakomwa inendet kole, chini kele Teta ak Moita kale watching live from Eldoret, City of Champions. The journey is amazing. Kale kikase kabisa inendet pastor. Kamwa chini kele Kipya kale congratulations Josphat, akasin kabisa ako loud and clear. Kamwa chini kele such a beautiful and inspiring story. Great song Josphat. God bless you and keep singing. Mwa inendet chini kele Collins Gare. Kamwa kora chini kele Kimutai Junior kale tuned in from Iran. Yeah. Funny. Ale mangen ale. Mwae kora inendet chini kele Caroline. Caroline Kering, mitei inendet olin bo USA. Kale it is funny and it's a very good journey. Kale inotok kochere bich mising. Mwae chini kele Victor Kimngetich kale Hayden. Hey, kale I'm just laughing. Kakokurkei biik. Ameche kityo amwachi biik kale tag your friend, invite them, tag your family members. Share this show, share this show. Sikemuch keityi biik chechang. His journey is amazing and we are really blessed to have him tonight. And we are really amazed. His story is really amazing. Ameche kityo asom biik chok kole share this show sikemuch keityi biik chotok chechang mising. Kamwa chi kora, kamwa chi eng yo kora inendet ne kamwa eng yo kole, nekile Kirwa, kale chini kele Kibet Yegon kale inendet komite Mombasa, kakomwa chini kele mite inendet Heston Kemboi kale Lord is amazing, kale watching from Mosoriot, Ikatua Pastor, kale chini kele Ben Sawe, it's funny and it's a great journey. Chepkorir Jennifer kale my comedian and congratulations, kale amazing pastor. Kamwa chi kole mwa kaniseng'ung sikemuch kebwane Jumapili amu nga making'ete aiamdai. Chini kale Eunice, kale Eunice eng yo. Rwae mising pastor, mi chi kele Eunice Chacha kale watching from London. Mi biik chemi olin ak Queen chekasech nguno, mi Queen Elizabeth yo komi, mi biik London olin, kikase kityo lakini kerech eng yu. Ikati kora ak itoche pastor. Kale chini kele Waston Kip kale watching from Nairobi. I love your songs. What inspires you to do your songs? Kale chini kele Dinosha Skip. Kale the song Iwe Keny, kale are awesome. Kamwa inendet. Oh, kale mite inendet olin bo Dalat, Nandi County. Mwa inendet Dinosha Kips. Kamwa chini kele Elijah Kimutai, kale Nick, I'm in Nairobi, ole Mombasa Road, nawapata loud and clear, kale God bless you. Kamwa chini kele Mark Cheruiyot, mite inendet. Bunu inendet Kimogocha, ko mite inendet ole Perth, Western Australia, kale God bless you, Ambassador Alfred ak Pastor. Kale nyinyi mnatusaidia kukua na baraka, kamwa inendet Mark, nemite ole Perth, Western Australia, lakini bunu inendet olimbo Nandi. Kale Lawrence Kipruto, kale kongoi sa from Dalat, kale inendet isubech, noto ko MCA mtarajiwa. Lawrence Kipruto inendet komite ole Western Australia, kosubech komie. Kale chini kele Edwin Kiprop, kale live from Ngong Hills, kale chini kele Rotich, what a motivating story, sir. God bless you all. Ketestai kityo pastor, sikemuch kora ketestai kesoman biik chotok cheisubech. Yeah. Amwochi kityo alechi, otyem kityo oshare, sikemuch keityi biik chotok chechang mising. Kongoi. Iman. Bas, testai kityo eng yoto. Awekchi kongoi biik chekerechi amun biik. Karakas olimbo USA, karakas Australia, amache alos Jehova kabisa amun Kiabore ane kobek sobet. Aba ko kikanam sobet. Katoige. Amun amache acher chito kabisa ale yan kauit sobet en inye, aba ko katoige en Jehova. Kunotok, amen. Kinokitu kawei kabisa, abare ane kait mwisho en ireu. Kunotok. Kinai ale tong'olole okot kokeron biikab Australia, kokeron biikab USA, kimanai kabisa. Kunotok. So amache acher chito ale yo moche koech emet kouritu kabisa. Yon keker maisha kakouit kabisa, inai ile moche siko. Achamwe asir notok. Kele yo meche koech emet, yo meche konyo lapkeiyet. Moche konyo loboyet. Kouritu kabisa. Chorwenyun, ndemong'u sanano nebo kemo, komauron mising. Ndemong'u saa nebo kemo, komauron mising. Lakini ndemong'u saa 10 yon nekit koech, kourot kabisa amun nekit sikoech. Kunotok. Yeker kouit sobet kabisa, inai ile nekit sikoech, matin komei mugulel. Very true. Ara ii, nda kikaketke ale kaaseret kiboityotab tuga. Nda kikaweste sobenyun, kong'olole ng'o ra olimbo Australia keker ine kong'olole kiboityotab tuga. Kongoi, amen. Wow. Abwati ale kabisa. Kunotok. Amang'ok inendet. Amang'ok inendet. Kunotok. Ane komasoman non kilenen kakisoman inei. Masoman non kilenen kakinyor masters, kakinyor PhD, mongen korotwechon, kakinyor degree, manyoru degree, lakini atinye sikirii any en ko, matinye degree, lakini atinye. Lakini kale Jehova, ayoin iiku kiy. Kunotok kabisa. Ki betut nekikimiten ak deputy president akwong kityo ale, ngwany ane iman ana chito age. Kunotok. So amache acher biik kabisa ale ongikilgei, mametochi Jehova kyok. Kunotok. Miten tiendo ne kwatyeni oin ale, cheng Jeiso ne sobe koikeny, cheng Baba sikosarun. Imi America icheng'e ng'o nye, cheng Jeiso asikosarun. Amwa ale, cheng Kiptayat kabisa asikosarun. Singimi yemi, iyoe boisio age tugul neyoe, kosarun Kamuktaindet Jehova. Kunotok. Amenye raini mbarenyun, kimi ak lagokyuk, mako mbaret ko nikiale en rabisiek chu kikonon deputy president, kikobaraitan Jehova, yani kitesuon Mungu. Amen. So, mengomein mugulel chi kabisa, ama acher kabisa chito. Mamache amwake ale amokorion ale kolosuke achicha. Lakini amache amwa acher nekereke kabisa kole oye mamuche kiy ale imukokse. Kunotok. Imukokse tugul. Amen. Tomo ane alany ndegeit, ndama nebo Pipeline besio, nekikamutan kiatyeni en ui, komyeit, komye Jehova, ko kimokomi spikainik yekibendi kandoik. Kele spikainik chebo keboisien ele kibendi ko chuto chu. So koyai kele ongimut korok chichi ak ndegeit sikor kesor biik. Alei Jehova kongoi kabisa, kamyeit kamakomi spikainik salany ndegeit. Ile ko en isike. Awirchi. Ilany ndegeit ne mailipan. Malipan, kiakase matasip kere, lakini kisip kereku kele on kakeit ale, oh, maame ne kiy, ara kingoi. Kunotok. Wow. Ko kikotoreton Jehova, atinye chorwenyun nemiten olimbo Germany. Nekinyo kora akoi Kenya kokikeron en YouTube. Mi tiendo nekikotyen ale somane, somane, somane. Somanet, somanet, mami kiy neoroke somanet. En kenyisiechu, kocham madam inikan kabisa, kale kingoker ale ini metit, kale kole ubak tienindet chichi kabisa. Oi. Ko tun kingoit Kericho koteb kole, ngoro chichi? Kikikuron mwei kialabatu. Kiabore alen kakekuron cheuchu kibo Nairobi kora. Oi. Ait konyo koleon chorwanoto nyun bunu olimbo Germany, kole kiachamin kabisa ole tiendoi. Koleon amache amutin iwe Germany, ak amutin iwe olimbo Italy. Kolechon nan awo asanyo, notokyi, uo tanyokebendi tuan. Koit corona we. Oh. We, baro. Ibara. Lakini tokoyotokse oranato ak iitu olebo Australia kora. Kiasirchi okot message oin, ale kobekunot corona madam. Nyonis kole anacha takomi oli. Kowe Mungu toret we Kiptayat. Acha, beku ak iwendi. Beku ak anyon okot olon we, asoe Jeiso kabisa. Iitu oli kabisa. Nguno cham ketinye kiy nekile Kitwek, kikochang'a biik chebo kaa, chebo kutit oli ko kikechop association nekile Kitwek Association ne kikoum biik chotok chebo Kalenjin. Cham ko biikab Eldoret ak biik chemi olo kolen kikochang'a biik chemite olin bo Western Australia part kosir chemi Nandi ak chemi Uasin Gishu. So ko kikenamkei kiumkei, ko cham kobeku kenyit, ko nguno tarik 5 nebo December ketinye tuyet notok nekilen Kitwek Association, nekituitosi ak keamishe ak keboiboitu ak ketieni ak keyai ng'alek chotok cheu cho chekiyoe nga kemeche kemwa kele eng kenyit nenyonei betusiek cheu chu iitu oli. So ngobek corona imetoiwo noto. Iyo? Kale ngobek corona kenyit nenyone imetoiwo noto. Kongoi baba anyone kikotyen okot aonde koroito. Oi. Katyen ale Jehova ne toror we, staiwech corona. Jehova nebo Kamuktaet, o baba. Kimi taing'ung o baba, staiwech corona we. Oun eunek kwok kekirinden corona. Kiatyen achupte koroi kabisa, kakeran Germany, aini kaker Italy. Oroni kemech Australia. Acha, aone ra ngobet wei, aone ra. Aone ra kobo. Unoto. Kalechini kele Titus Kiplagat kale niko kwa ofisi. This show is awesome. Asante sana just Titus. Kale Jacqueline Cheruto Serem, kale Caroline Nyoli. Kakokur biik chechang mising. Continue, continue tagging your friends and bringing them along. Kamwachini kele Gideon Kibiego Kush, kale chamgei, say hi to pastor. Kale from Umoja. Ameche kityo ngi-commentan eng yo imwaiwech chito ile imi ano, ikasech eng ano anan isubech eng ano. Kalechini kele Elijah Arap Chebosan, kale watching from Toronto, Canada. Mi biik chemi komi Canada. Mwisho ya dunia olin. Kale, I like this song so much. Kongoi mising. Kamwachini kele Faith Mengich, kale watching live from Eldama Ravine, Baringo. Kale incoming women rep nebo Baringo. Kamwa inendet. Ake makun nemie mheshimiwa. Kamwachini kele Koech Stanley, kale blessed pastor. Your songs are so inspiring. Kamwachini kele Noah Ruta, kale watching live from Doha, Qatar. Wow. Kalechini kele Kenai Bensuda, kale, wow, at last you got the man. Following live from Baringo, office of the governor. Kale Pastor Kirui song of Muren was the best during pass out of KMTC. Kale biik chotok chekibendi olin bo tumdo, olin bo KMTC. Kale ko chotok kityo kemwochin murenik cho kamong olin kilen Kenya Major Training Association. Kale chotok. Kale kelechin kokaimang'u iborchikei degree. Unoto. Yes. Yes. Kikuren college, college. Unoto kabisa. Kamwachi kole kele Karen, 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 kale watching live from Paris. Kale, wow, mi chito nemi Paris, olin bo France. Kale, great work, Sir Koech and Pastor, be blessed. Kalechin kerin biik tugul chemi emotinwek. Kalechin kele Baba Chiri Joe, noto komite olin bo Kapseret. Kale inendet kokonech kosubech kabisa eng olin bo Kapseret. Mkulima mwenyewe. Kalechin kora nyikine kele Judith Joel kale, amen. This show is amazing. Kikere kora chi eng yon kale Emmanuel Demor kale, so inspiring. Kiplagat Dixon, a living testimony. watching from Bomet, Konoin. Mary Kiprop kale, Pastor Kirui, you are a living testimony. Evans inspiration. Amwachin kele Junior Talam kale, God bless you, Pastor. Kale kimakun nemie ak itestai. Keep inspiring. Mary Kiprop, following from Kitengela, Nairobi. Bot Chebet, listening from the US. God bless you. Kale amite ole US and God bless you. Tesetai, tesetai, tesetai kosubech biik eng yo kityo, ameche kityo ngi commentani imwaiwech kityo ile isubech eng ano ak imwa, mwaiwech kityo ile nee notok, what inspires you, what inspires your songs. Biik chotok mising chekakomwa kole tienwogikuk kotinye cherset. Nee notok konin imuch itien tienwogikuk? Nebo oeng ko simwaiwech kityo ile, is there a moment yetab itau itien anan yetab eng sobeng'ung an highlight, yani kito no ikose kabisa ile yetab atoi kiy anan yetab kesicho komi kiy notok ikose ile kiboibochi anan mi kiy notok ne ikose kolong'u muguleldong'ung kila yatok kebwat. Yes. And tienwogik kyuk ataunen yoton, ko ane komatieni kityo buch. Ane atieni yekait itu tiendo kabisa. Abur ale kotokose kochichon kabisa, kakonyo kabisa, konyo tiendo, yani ichichon. Ko kokaikait kokoit simoit, nan kochichon, atoe amabet amun itu akwo. Noto. Atoe kabisa konata ak among'u tiendo ale kotise sobonwekab biik. Ana aru kemoi, kasinieb tiendo ko moroisi ndugu yangu. Noto. Bwata na aru kemo kotosiru saa 8. Uon kionoton ak acheng kitabut ak kalamit kinai chepyosenyun. Ak asir tiendo, anam tiendo nekakoit. Ibore kaanam aru. Ko karon ngomong tiendo kotinye sobondop chito kabisa. Noto. Amu kale Jehova, mami ng'olion nebunu Jehova nemokim. Amami ng'olion neyobu Mungu nemotinye, ne katokyingei kiy. Yani ngoyobu Jehova ng'olion, ko kuna jambo. Yani mi kiy netokyingei. Noto kabisa. So, akot betut age mi tiendo nekikatien ale sobondo nelel, sobondo nelel. En kakipsengwet mekomi met kokeny. Boiboiyet kityo. Korir chito kabisa ak kole, yani mi tiendo neanyiny neuni kabisa. Akosik chito konyo kanisa wei kolos Jehova kole, angot kwanyiny tieni kuni, konan awo kap Mungu. Anai ale kikobo tieni asikosor chito age akine nekikobet en maiwek. Noto. Amen. So, namba nebo oeng, ko ngot komi betut nekirabaibaitu, ko betut kora nekerkei ak betunieb ra. Amun iman, kiboitiotab tuga kotong'ololen ra, kokeron chito en Dubai, kokeron chito en Australia. Ko ngwany ane iman anan ng'o? So, abaibai kalos Jehova kabisa amun kale Jehova yoe oret en yemomi oret. Noto. Yes. Ako kale imutu chotok chemi ng'weny kotebiso ak kiptainik. Kale akonobu chenyeroten asikotebi ak kiptainik. Kikuron Karuchon oin. Echek Kipsigisiek mama kekuren Karuchon. So, kokuron mama Karuchon ak koleon lakwenyun, kimanai ale tatun konye nesorwech kabisa. Noto. Ama kot itinye lagok 10, komi agenge we nesoru. Noto. Tinye ak ane somok, lakini kwakere mi chepto nemi yon, nan koleon baba kariam ne, akere ale kisoben inoni. Kisoben nito. Abwat iman ngimwa kuno kinganyone emoni, ko chito nekitoreto rabinik chetai chekibo fees ko gogo nenyunet nekisiche mama. Kole ongetoret anyun lakwani amu tatun kesobe. Kaikas. Ko kouyotok kemwa iman ko kunotok iman mitei ngap ngokakiberurin kekanapten, kosop bororiet ak kosop cho cheotupche ak isop akinye. Ak Akot betut nekingookit tuga kabisa, abur kabisa ak akas ine ale, oye mie asim kat we, akase ine ale ami komie. Unoto. Ko kikale oye asoru bororiet kabisa, asoru biik chetun isibwon. Amache abanan, amakobanani chito age nesibwon kokeny. Unoto. Amu kit ne tabu en emoni, ko iseret ak koseretyo kora biik kora chebwone. Unoto kabisa. Kaikai iseret ak kosopcho biik alake kosir. Very true. So noto kit nekiatilen sobenyun ale amache awal lainini asikosob iyotet age nemi batak yu ak bororietab Kalenjin kwa ujumla. Kingotieni ndugu yangu alenen, keba tumdo we werchue, komelen kiy neo, yetar university, iku muren koyam. Ko kionete biikyok ale onginde lagok sukul, ndugu yangu. Amu kingoit December, arawek chebo korya, kotiana tumin neo en chitab Kalenjin. Iyondo kityo bare mabwai, woi, woi. Ngomiten Januar, ak koeny tetab 50,000, Januar, mami school fees en lakwet. Ko kiamwochi biikyok ale onginde lagok sukul, amun kiaker biik chekiba sukul ale kisopcho chu. Unoto. Yes. Wow. Ng'alek chotok che onyinyen cheu chutok inyorchini yutok pa AKL. Keibun kong'ete Perth, Western Australia. Abwatun kityo alechin isub page nito kora ak imuch ikur choronokuk chotok isharean ak itagan sikomuch konyoru tukuk chotok chekororonen chekiboe borto ak kemuch kora kinetkei tukul eng kibagenge. Kamwaiwech kora pasta ng'alek chotok cheechen kong'ete ole kitaunda inendet sobenyi akoi yotok kakeit. Ama kitebe inendet kityo kelechi komwaiwech ng'olionotok netinyei bororiet anan ko chi notok nemoche kotoi kotien anan ko chi age tugul, kijana notok nebo Kalenjin eng ui tugul ole mitei. Ameche kityo abwatun alechin show nebo betutab rani ku yeu kocham koibun Lanson Foundation, Talent for Education. Abwatun kora alechin Siret Resort and Restaurant notok chemitei olimbo kokwetab Kapseret ko icheket ko sponsors chemengechen chechoket. Itesetai kora ngitinye kiy notok neimoche keyaun promotion, imuch iyokwech message konyo ole AKL sikemuch keyaun promotion, kemuch kenai tukuk chotok cheiyoe sinyoru kora customers anan inyoru kora biik chotok chemeche services chotok cheiyoe. Abwatun kora alechini ng'alek chotok kikase eng betutab rani ko sikotechech ak kekase kutinyo nebo Kalenjin sikekas, kinetkei ak kikaskei. Yotok kitesetai ko ikere Eric Mutai kale always inspiring songs. Kale great singer, I am following from the US. Kale chini kele, James Kiplimo watching from Doha, Qatar. Hussein Hussein kale watching live from Thika, Makongeni. You are a mentor, Alfred Koech Sergeant and Ikatua Pastor. Kongoi mising Hussein. Mwae kora, isubech kosubech biik chotok chemabakase kutit, lakini kale kikere kityo ole ng'ololdo pastor. Kochutu ng'alek kou yeu. Yeah. Kalechin kele Benjamin Kiprono, kale Benjamin Kiprono, watching from Vancouver, Canada. Kale, I am a fan so much of Josephat Kirui. Kale, I have all his songs in a CD yake. Kale kial CD nenyinet ako miten inendet olin bo Canada, Vancouver. Kamwachini kele Evans Kogo, kale mi olin bo Dubai, Arap Kogo, kale watching live olin bo Dubai. Alechi, kamwachini kele labatindet, notok ko labatindet nebo Kenya, notok nekikorepresentan Kenya, kimi inendet World Championship akoib bronze medalist, ako mi kora kowendi next month ip kolabat eng emet notok nebo, mite yu kikure Amos Kipruto, notok ko labatindet nebo Kenya. Ko kateb kityo kole tos okurekei nee ak labatindet Wilson Kipsang. Kale okerkei kabisa ak labatindet Wilson Kipsang. Kale tos mi tupchondit anan nee notok mwae inendet labatindet Amos Kipruto. Yo, kikere Rispa Kiptoo kale very encouraging talk. Kale kongoi mising amu kaimutwech pastor. Bas, neng'ung kut pastor. Asante, anamen non kole okerkei ak Wilson Sang. Kokikerkei iman kabisa, kikuron Wilson Kipsang, abotien en korenyin olimbo Flospa. Betut nekiitu, amu kale kilei biik, kailoboti ak itieni kora. Ma ane non tieni. So, ko betut ne kikitoche, awas mwenyewe. Kiba ketobote, kiba kibur, unajua ketobote Nandi ko kioroken, tukaenda tukakaa. Na Kipsang, ko kerei biik kabisa kikiroriso nebo kwong'et, kikerkei ak Kipsang kabisa. So, Mongen any tupchondit kot komi amun kinan ko akat tuka boisiek ko matakinoe. Unoto kabisa. Tupchenjeise kabisa. Amen. Bas, konech kityo ng'olionotok nebo cherset notok nemuch imwochi chi nemeche kotoi kotien. Tos ne mwaiwech kora ile tos mi challenges chobune kotieni yotok kotou anan ko yo tesetai kotieni, what are the challenges chonyoru aticher chi notok nemeche kotoi kotien anan ko kijanayat nebo Kalenjin age tugul notok le loboti anan ko noe ne? And amache acher ataunen nebo tiendo. Netai korok amache acher ale matitien amun ngot isibi chito age koite ing'et. Amache itien itinye kursonotok, ko nebo kurset komabeku kabisa. Ametien icheng'e rabia, ko tun kesich rabisiek kobeku tiendo. Amache itien kabisa itinye kursonotok. Ko ye kaitien itinye kursonoton, imuite kora amun kitinye challenges chechang kabisa ndugu yangu. Tienwogik kyok nan ibore inyoru ko kapaireten chito aldote. Kikenam age en Eldoret aldote tienwogik kyuk chebo yeiku muren. Ak kebirwon simoit atoi kemoche kebir, alei biik matobir, ometen ongwo kaa koibchinen lakwet makatiat, ak alei matayai tukuk cheuchu. Unoto. Na, yani mabete challenges mi. Komache muguleldo nebo nyikanatet kabisa. Amu kiy age tugul akot en emoni komelen kisiche buch. Mache ikimitu ak inyikanitu amatikas ng'alek chemwoe biik. Unoto. Amu mabete ng'olyon nemwoe chi kole chu kokibore okokityeso ko chon mateui. Unoto. Ko ngotitestai ikas kometeui iman any. So mache matikas, amache acher kabisa tienik chenome ale onamden Jeiso ak okilgei kabisa ak isich tononet sindatesokse tukun komat kowalak muguleldo. Kobosok tukun kowalak muguleldo. Unoto. Kikeker biik chechang che ngosich kiy, ko sait age makomochin, ak kou, ak konam koistogei, mekomenye kaa, ak konam koloit, makararan kounoton. Ikunin ne inyendet ine yani ibur ko Josphat ku ane, iku Josphat, kerkei itinye kiy anan kometinye, iku Josphat kabisa. Unoto. Ak amache acher werikyok chebo Kalenjin. Mebe nabas iwe chimaikwa, situn irir ile bwonda kikanai. Boisien kimnotonon itinye iyaen kasit. Mebwat ile ikim betusiek tugul itinye kimnotet. Boisiek chon ikere raini kobune mukwachit, mekomuche koba, ko kimokou noton kong'eten kiyosekitu kikimen ak ichek. So mache acherin ale ikilgei nguni. Ikilgei nguni, si yetun koit yosindo, itinye kiy nekikecheng en ming'inoteng'ung. Kiakere tiendo nikitien kele nginyoru 10, inam mut iboisie ikonor mut. Yatien ale kasarta we bikyok, kasarta. Bendi betusiek we mama, amongen kikurene rani lakwani, karon kekurenen baba, koyoin koibo morin, kakobek kasarta, kinait Bomori, komatamwa nerube ale le monoe, kakobek Bomori ko ne. Ikerchikei isile kamung'et. Omenai kamung'et. Akot chi neimi kasi, melen imi kasi milele. Ite kebutanin en kasit, une kaa yewendi, kiinde nee kaa? Very true. Kiinde nee kaa, neit kaa, oye koibaibai ile, kongoi kaa nekiatech, nee kit nekiriyai? Mi tiendo non nguni ndugu yangu nemwoe kolenen, East, west, south, north, home is best. Angandan kararan town masire kaa. Kou kit neu kaa, ko kaa yoton. Angochun ting'oek, kebendi kaa. Angochun malaria, kebendi kaa. Kou kit neu kaa, ko kaa yoton. Tech kaa o. Noto. Kaa ak itechke kabisa. Cham yon atieni aleini biik, meker katit kityo aleini, kas kora ng'alek cheamwoe. Noto. Amu imuche kosarun. Kele biik ngoba town, ingen kakile mi biik, kiakere ain kimi chi boiyot nekale mi biik chemi town, biik chemi town, ndait reserve kwalak. Kokale chito ngomi town ko kipsoiwet kabisa nekirobochi kokait. Ndelen iit reserve koya report. Ko in, kokaimwaiwech iman ile ngaisikchi chi isulde, ko kito nekebwat. Ngimeche imeng'ishe komie ibwat kaa ak ibwat itekse. Si angot mutai kakomwa pastor kole mutai kakobet kasi anan mutai kaimaimuchi kaiwe retire. Ko kito boiboiyeng'ung nibikere ilen boisiet kinye ni. Kasit kibo Nairobi ni, kasit kibo Australia ni, kasit kibo Eldoret ko ni. Iboiboitu angot ingen ile maiwendi boisiet lakini koboiboitu muguleldang'ung akot kokararan bortang'ung. Ko nimi okot kasi, kinde lagok sukul. Unoto. Ko tun ngobwa lagochoton kokatin, nyon ak karit Prado, nekiabune awendi Nairobi, nyon ak Harrier, nyon ak, nyon tomo amwa en chu echen inye, matimwa Probox. Unoto. Mi age nekele Mercedes. Ko katesip iwendi en emoni, koyoche ot kotokotesak kenyisiek en boiboiyet netinye. Unoto kabisa. Iman. Nyone kityo lakwet ak kolein daddy, kemoche amutin ano ra. Ibur any boiyot uon kerkorken ak ile amoe bobir beek en Mombasa. Kotokesobe kikoekei chorwet. Unoto kabisa. Anibuch ngesob ra, irire, karon, irire, kayain, irire. Kotitar kenyisiek 50 ibirwo simoit. Mami. Korom. Bas, Pastor, kamwa ching'nyoni kele kateb kichi kole kero, ara isuti kichei. Ko kikimetoun ko tos tikomi anan ki une? And, anan kingichorun eng Total keng'et in ichorchikei chekichei. Kitanyorib ine, kimomoche alach ale kwa konam kengeisit kong'etyo. Unoto. Akot betut nekiotuni chepyosenyun en 2010, ko kikalach. So. Ko kimoe ine kooswet, lakini kitoreton kiatestoi akiche aleini asikoyaman komie. Oi. Ko kikolei chepyosenyun, rip sutichu kabisa amun chuto chekibesiech ak sinet. Unoto. Ko kikatakemwetamwet kotai kokichan, ko kibesio, ko kikomengekitu bokobek. Ko kiosoe ale nito kokuron kora bokokonon alak, kiosichin alak lakini amies bokotes. Unoto. Bas, amakibe ketarate ko sichamwa asoman kityo biik chotok chetokotesetai kosirech lakini ama ameche sasoman ale ng'o chotok isubech ako kemwochi icheket kongoi lakini kosinda kiweke imwaiwech ile ole kimeche kenyorun, kenyorunden ano lakini koek chebo let simet. Angwa kutu kobare vu vu akase kiy neng'yo nebare vu vu kang'et in ngu maya. Atinye ra simoit neten tokoch, ai, mako nekinye. Woi, so, kosikonech namba koek chebo let amu angen ale nebo ikonech nguno koborok show amu kobir biik chekase kosubech kong'ete ole mitei. Ko in, yes, simwaiwech ile tos yo imoche kenyorun, kenyorten ano, tos yo mi chi netinye tum anan komi chi netinye nee, ko tos imuch iwe bitien eng tumdo anan ko tos ibilya ak imwaiwech kora ngitinye YouTube channel, ngitinye Facebook page, ak ikonech kora nambarishek kuk amu akere itinye fans ak choronok biik chechang mising cheisubin. Ak imwaiwech kora ngot komi kiy age nemitei in olimbo jikoni nekitesyin maat pole pole kebelbeli, kebelbeli. Komi tiendo notok makolo ikonech anan tos une ng'alekab tienwogik. Chamwa kityo dakikayat agenge amuch asoman biik chotok cheisubech. Kamwachini kele John, kale Judith, kamwachini kele Binti Muge, kale very sure pastor, kongoi mising, kale ng'oliondo no kemwa nobo kotekso biik akot korib kaa, ko kongoi mising. Kalechini kele Olivia Kiboki, kale amite ole UAE, the United Arab Emirates, kale listening and following. Kamwachini kele Kiplagat Dixon, kale ameche anai ale kiamne ano, oh, pastor, you are such an inspiration, anointed preacher. Kale iamdoi ano pastor? Simwaiwech kaniseng'ung. Kamwachini kele Kiplagat Dixon, kamwachini kele Dick Bush, kale this is one of the greatest and amazing shows. Kamwachini kele Meli Sangara Meli following live from Nairobi. God bless you. Kale you are an inspiration, Pastor Kirui. Thank you for an amazing journey. God bless you all. Kale ngoityi chi nekile William Samoei Ruto, PhD mwenyewe. Kamwachini kele Kiplagat Lagat, kale live from Bahrain. Hey, God bless you. Biik chot chebolu mwanik as chuton kale konech ng'a namba chebo nito pastor. Tos al suit somok ang'wan. Kamwachini kele Aiso Burgei, kale nice show. Chito no nekile Aiso Burgei, MCA mtarajiwa nebo olinbo Kapsisiwa mwenyewe. Inendet kora ko chairman nebo Kapsisiwa Professionals. Kamwachini kele Kip Vincent, kale salamia pastor sana. Robert Limo, tune in from Siaya. Mi biik chebunu olimbo Siaya, Kisumu, cheisubech eng olibo AKL. Kamwachi olimbo Siaya, korom. Kale chini kele Wesley Sing'ei, kale salamia pastor kabisa, kale following. Chini kile Hosea Kiprono mwenyewe, kale Hosea Kiprono mwenyewe. Mi Adelaide mwenyewe, inendet Hosea, ko inendet kora kocham kwae shows chotok chebo Kass karon eng olin koneti biik chok ng'alek chotok chebo Kass FM karon koneti biikab Kalenjin. Komite inendet Adelaide, kale Mungu ni mwema, kale powerful message. Invite pastor to visit Australia in 2022 or 2021 kokakeisto lockdown. Ko notok kakomwa inendet Hosea. Ak ameche sokonektan ak Hosea kora amu tinye show ake netinye so much kora tukinying'ololchi biik chok chotok chebo Kalenjin. Kalechini kele Sally Cheptoo regards, kale ikaswech Pastor Dismas Too, kale DC from Donholm, Nairobi, kale malo sobon. Cham amwochini biik alechini malo sobon. Ngikilgei, ngitestai ikilgei, ko malo sobon. Ko notok kaimwaiwech pastor kele yo ikase kaman kale saa 10, ya kakaititit kabisa, ikase kakaititit, kakochirchirit emet, komeche sikoech. Ko yo ikase kakoyait, kayait kabisa, ikase kakoit mwisho, ikase ile, cho, kang'et, mamuch yai. Imuite kityo kidogo, amu meche koyatak kurget. Kou notok. Kalechini kele Mary J Targok, mite inendet olimbo Ohio, anan Ohio, eng olimbo USA. Notok kora koe ng'alek chotok chekororonen mising eng olimbo Nandi. Koneti ng'alekab chepyosok akotinye kora ng'alekab community. Kamwa inendet kole kisubin komie. Notok kora, akikatwech inendet ambassador, ngo kikase chi nekile ambassador nemite olimbo USA, ko sikatwech mising Ambassador Rono, Mary J, kale ikatwech inendet Ambassador Rono. Mite inendet olimbo Ohio, USA. Torwech kityo, Pastor. And netai, amache amwa kongoi en biik tugul chekaisibech. Kokerin chito osinye ak koib nafas kokasin, ko kongoi kora neo. Kou noto. Atinye tienwogik, ketebenan tiendo nelel, atinye tiendo nelel chekoromong'u. Amache sonde my channel en YouTube, asonyoru kora, lakini kiloncheni en tarikit 20 arawan anyone December. Kokisom toretet, kotoretech choronok amun in kokoiman tienik, seretos tienik, ndugu yangu. Keron tienik upcoming artist kole Uon chito nekikolanda koni. Kokobirwon simoit, ndakoni simoini, ishongoni. Kobirwon ake, koleon motinye kiy noome, arue kityo ngot koech kobate. Anam karit we ak ande taban, ak aokyi rabisiek che kwotinye simoit, alen kotoretin Jehova. Unoto. Ko choronok kele kotoretech, amache ketech studio, mi pilotit ne kial, amache ketech studio. Si chi age tugul nekase tatien, ako kase kosoben tiendo, amatinye uwezo kwo ip kotien ak kosob ak kotoret Jehova. Kongoi mising. Kerenyun noton namache atoret vijanaekyok. Kokobirwon eleo mising okotoi oleon ake kiotienindet, lakini manaman chi eut otoreton, ko kiotoret vijanaek alak koba studio, lakini biikab studio akichek yon kere te supporten chito, konam ake kotes rabisiek ak koek kerbesiet kochuchunin. Unoto. So ko kwamuan ale amache ketech studio asi vijanaek chemoche ketoret, ketoret en yoton. Unoto. So amache asom choronok tugul ale boisioni eb Jehova imukokse imi America, imiten olimbo Dubai, yon kaisupportenech, ko kaiyai boisietab Jehova, tatun keit kipsengwet kobokokonin kongoi Mungu ak koberurin okot en boisiet neyoe. Unoto. Amen. So osupportenech en tarik 20 ketech studio ni, tun kiyoe harambee neo en kanisenyon Liberty Gospel Church. Kaa koteb chi kole iamdoen ano. Aamdoen kanisetab Liberty Gospel Church nemiten Langani Junction yoton nyon Kericho County. Tatun keyoe sherehe en yoton, kiloncheni tiendo nelel, ak keyoe harambee neo, kimoche ketech studio, ak ketoret biikyok, werikyok chebo Kalenjin, kosobcho akichek ku chebo bororiosiek alak. Unoto. Ma ng'wan kabisa noker lakwenyon kobokiti, kakobetyi maiwek. Ko ng'wan kabisa alenen ye Mungu nisorwech lagochu. So ko kasom biikyok ale onaman eut atoret bichu. Iman kikotoreton Jehova, lakini tomo asich kimnotet mising anam bichu. Onaman eut asotoret bichu aek toretet ak ane en biik alak. So tarikit 20, kiy netinye chi ak isacrificen, ile nan ketoret boisietab Jehova, meng'etu kunoton, toretin Kiptayat. Kunoton. Iman. Ako wakcha biik kole tikochi pastor kong'alal, lakini kale tos titinye ng'olyon nee, lakini kongoi mising amu kaibwat ile imeche itoret biik chotok chemeche kotienso anan ko chi age tugul noton netinye talentait. Iman kingen kele yo meche kotien chi anan imeche ityi kou murechu rwoe ngap ilen ilabat kometinye kweyot, ko nginyoru chi nekanamin eut kidogo kwalun netai. Mara ko noton nekemanden. So kakosom pastor kole mutai tarik 20 notok nebo arawani nyone December kotindoi inendet tuyet noton neloncheni tiendo ak kotinye kora harambee noton nemoche koteche studio ko siketoret. Angen ale biik chechang chemi yu cheisubin pastor kotoretin betut notok, ko kora ko sitikibwotyi biik chotok chemaimuch kosubech eng betutab rani. Personally anendet betut notok kibwotwo koit eunyu kidogo amu ane angen ale ngokaitoret inaktae chito ngole kami maa kou yu konyorchini. So betut notok kibwatwech, kiyokun ki kong'ete olep studio nebo AKL simuch itoretech boisionotok. Yotok kitesetai kityo, mwaiwech ile tos itinye YouTube sikosubscriben biik, kekure nee anan ole kinyorunden kwano. Lakini ngoek nebo let simet. Asante sana. Toretet age kora neimuche itoretech ko itienindet, ko iniwe YouTube ak isachen anan icheng Pastor Josphat Kirui. Ko ngobore kaiker Pastor Josphat Kirui, komi ele kakisir en yon kele subscribe. Ichil kityo iyonwon ile ko kaitoreton kora, kikonon okot nusu, ngobek arawet kele yon aino nusu, ochilwan kityo, ichil kityo kunoton, ko kaisorwo. Kunoton. So atinye my channel oba kounoton, atinye kora my page en Facebook. Kikurenon Pastor Josphat Kirui, inyortoi ng'alekyuk tugul yon, amdautik yon amdoi kora en kanisa, andoi, asikosikunen biik alak akot oloton. Unoton. Amu ndama Jehova nekirirenan, ako koranai ale akisorwo Mungu kongen kole situn kwamdewon logoiwek chemiachen. Iman kabisa. So, asome ale pa YouTube otoretech. And katamwae kora alenen akot Skiza, lakini mo rahisi koboisie Skiza ilon anan boisie. Aja, maitu olito, lakini eng biik chotok chemi Kenya kotestai konu kityo Skiza number neng'ung'et. Biik chok chomiten Kenya, isire kityo ile Skiza, ak ispacen, ak isir 76 18 744. Ko direct inyoru tiendo kabisa ne koikoin, ngobir chito ot yon kamchin sait age ko tenisiek, kokase tiendo ne anyiny, ngobore ilenen alo, kole tun kesich tukuchon ibwon, makobolchi. Kele namba nebo Skiza ko ata? Skiza code ko 76 18 744. 744. So kakomwa pastor kole isire kityo Skiza space 76 18 744. Inyoru inendet, inyoru tienwogik che. Ak iyokte kwo 811. 811. Leyoktechini. Unoto, kongoi mising Pastor. So kaimwaiwech ile YouTube ko Pastor Josphat Kirui. Ko biik chotok chemeche kosubscriben ko Pastor Josphat Kirui. Kou notok Facebook page notok nebo Pastor. Kakomwa inendet kole yotok itesetai imi olebo online inyoru inendet eng olebo Facebook, imuch isubscriben anan ifollowen sikomuch konyor inendet kora, inyoru kora kanetutik chotok chetesetai komwoe inendet. Kakomwa inendet kole Hosea nemite olimbo Adelaide, kale mutai ketau iyai boisionik chotok cheyoe, kale count on my support, kale koyokun ngo simendi wei ngo nee ngo tugun kidogo chotok chekitorete boisionik. Kakole Mary J Targok notok nemite olimbo Ohio, kale where there is a will, there is a way. Thanks, Pastor, for giving us hope. Kale kongoi mising, Pastor, amu kainyimwoiwech ng'alek chotok cheechen mising. Olivia Kibore kale count on my support, kale let us support Pastor, mwoe inendet kong'ete olimbo Dubai. Kale chi inendet Chelimo, notok nemite olimbo Perth, Western Australia. Kale asupporteni mising kekochi Pastor tokomwa ng'olyo. Anla, maikonech kityo namba, Pastor, mwaiwech kityo ng'olyo age tugul nebo let ketoroti. And amache yon kikesu, amache asom biikyok tugul chebo Kalenjin. Ole kimi, ongechomyen, ongetige, ongesorunge, amu kikotupchech Jehova kebunchin biikab Kalenjin kibagenge. Nichun bororiosiek alak toretige. Nichun kutuswek alak nomeke eun. Biikyok chebo Kalenjin, ongetige eun, kerkei chomi Kenya anan chekiromande sang, ongenamke eun kibagenge, boisie age tugul neyoe ngo, isupporten anan inam eut, ak kenamin ak inye eut, sikelanden tugul. Meli rotwet chi ilityi neotupche, amu mutai komenoe ile kobo ng'o, mara ko neng'ung. Amebal chi kering ibolchi chi, matiyai tugun cheu chon, mokyin chi tukuk tugul chemiach, kale ng'olyotab Jehova, mokyin tugun chemiach neotupche asikowekchingei tuguchoton ak inye. Unoto kabisa. So moche kityo aberurok biikab Kalenjin ale, ngoberurok Jehova en olomi, lagokyok chekirolande, ngoberurok Kiptayat kabisa. Ak kobor en kainetab Jeiso. Kongoi mising. Wow. Iman. Ameche kityo abwaun ng'alek kityo mi chi nikale Rosemary, kale Roslyn Koech, kale following from Ontario, Canada. Kale bonding and we will support him and the entire community. Kesubin biik tugul, Pastor, kong'ete Canada, kong'ete Australia, kong'ete USA, kong'ete continents tugul. Chotok chemi ng'weny, kong'ete Canada, kebwa America, kakebwa olebo Australia, Africa, of course, Kenya, ako biikab Bomet ng'weny olin, ak biik chotok chebo olimbo Saudi Arabia, Bahrain, biikab Middle East, biikab Europe, biikab London. ko kami tugul kokerin. Biik chotok chematar 200 ketesetai eng sait agenge ko kakokerin bichocho tugul. Karait London olin, karait USA, karait ano? Oi, ole loo nea. Itororwech Jehova, kongoi. Kongoi, kongoi mising. So, ketoroti kityo kamwa chi eng yo kole kisupportenin, abwati ale kondekonech kityo namba chebo simet chotok ko koikong'ololi ak biik, imwochi komie ilechi tos boisiet notok neiyoe ko nee ako tos toretet notok neimoche ketoretiten ano. Komutai kora amait tarik 20 kositikibwotchi biik kelechi ng'oliot kibo pasta ko oroni sikemuch keitun. Abwatun kityo alechin betutab rani ko kakitinye inendet Pastor Josphat Kirui kong'ete olin bo Kericho anan South Rift sikomuch kakomwaiwech inendet mising kotinykei ak bandanyi notok kole kimuch konyor kotien ako ole kikomuch kosich koityi biik chechang mising kobun tienwogik chotok chetieni. Amwaun kole cham amwae ane alen malo sobon, ak kakomwaiwech inendet pastor kole mang'ok Mungu. Kale yotok ikase kakomuch koman kochirchirin emet, komeche sikong'ang'ak ak komeche sikoyatak oreng'ung. Muite, mekany komein mo anan meluk mo yotok, oronotok meche koyatak kurgeng'ung. Kakenyoru ng'alek kora cheechen mising kong'ete ole kimuch konyorunda inendet konyor angot rubeiwotab president nebo emetab Kenya. Ak kakomwa inendet kole ngot komi chi notok nemuch koityi inendet anan ng'olyondoni ngot komuch koityi, ko katachame komwa inendet kongoi eng kutinyi ak kokat inendet kolechi kongoi amu ng'olyot notok nekinyor inendet kobun inendet ko kipkoek baraka ak kikoyotyi inendet mising ortinwek. Ko ngot komi chi kityo angen ale isubech ngot Farouk Kibet eng olobo online, mite kosubech eng pagit, ko sinyoru kityo Deputy President, inyoru ilechi oiye pastor boiyot kinye kiamutu eng olimbo Nakuru. Ko kakolem inendet, meche kowek kole Karen anan ko Sugoi olibo December, nyokole kongoi eng olobo Christmas. Ko ngonyo pastor ak artet, ko koi ngowekse makaikai kowek ak teta inendet amu kakoket artet. Kongoi mising konyo biik tugul chotok chetesetai kosubech eng ole AKL anan eng pagit nito nebo Alfred Koech Sergeant. Kemwoe kongoi mising, kitesetai kounotok kemuch keityi biik chechang mising, kemuch ketoretkei. Ongetekei konyo, kuyotok kakomwa pastor, ongetekei ak ketebi keeku kibagenge, ketebi eng kibagenge keeku ketinye chito agenge notok nekitiekei ko Cheptalel ak kekonyit kandoik chok. Pastor, konech namba ako mara kityo isoiwech sikemuch ketar. Asante. Bas, nambarinyun bo simoit ko 0710 364 909. So, 0710 34 364 909. 909. So, 0710 364 909. Yeah. Kongoi. Matinye nambarit age, notok kityo aenge, tom karegistan alak, notok kityo aenge. Unotok. Bas, tarwech eng sautik. Ngesa. Unotok. Kwandanyon Toriat Jehova nebo Kamuktaet. Alosun Jehova nenyun eng koskoleng'uni Kamuktaindenyun. Kaituyon ak tupchosiek cheloen Jehova. Kang'alal amwa mieinwek chekiriyoiwon Jehova nenyun. Sikoek toretet akot en biik alak Kiptayat, kosich komong'unet chekikobet komong'unet eng kainetab Jeiso. Kongoi Jehova amun kikepangan betuni. Berur tupchosiek tugul chekakokasech eng kainetab Jeiso. Lagokyok chemi emotinwekab sang, iberur eng kainetab Jeiso. Kimutiwech Jehova nenyon, ingobor eng kainetab Jeiso. Chemi emenyon nebo emetab Kenya, ituch eng kainetab Jeiso. Kwandanyon Jehova kaimwa ile kotokasan it, oamokwoyetab emet. Nichu echek Jehova nenyon. Kakiming'inkei kilosu kaineng'ung. Amun itoror ako isobe eng kainetab Jeiso. Akot mioni kikoit emoni nekikuren corona, iiste eng kainetab Jeiso. Kongoi Jehova nenyon amun ichamech, ikwandanyon Jehova nenyon. Rirenech ak iberurech, ak iberur iyotenyon eng kainetab Jeiso Kristo ne Yetindenyon. Amen. So, kongoi mising, Pastor. Asante. Kongoi biik tugul chotok chekakosubech, ako kongoi kora biik chotok kotesetai kosubech eng kila. Serekonyo, kiamne ne makituch. Akoi betut neu nitok eng kosomok kasi. Yes. Sere. Asante. Kongoi. Kongoi neo. Thank you.